Bella tu sempre Ezio Che vi parla, vabbè siamo sempre con gli stessi dello scorso episodio Si è giunto solo Gianlu e adesso andiamo in crossfire Siii, sii cazzo sii Si ero con un sniper Ah qui è già iniziata Ah fuck it, vabbè dai Vabbè, ma c'è la madonna, ma questo sta già dentro qua Che cazzo ridi, zampetti Occhio mollu, quello vuole fotterti dal lato E invece l'ho fottuto io salvandoti amichetto Bravo, bravo C'è qualcuno in the door Vai J Marza Mi piace come rompi Porco di Eh t'hanno fottuto zio No zio no però Zio c'è Oh vabbè regà siamo chiusi E' questo quello che mi state dicendo Siamo entrati in una bella partita di merda Eh porco di dove stanno già Questi stavano già a succhiare Porco di Oh basta Dai buchi nei muri Puttana di quella madonna Quello va al piano di sopra Fermalo J Marza Eh quanti sono Occhio No vabbè dai Perché questi stavano a fare la pippe La pippe Ma che cazzo sto dire Ok Spondiamo verso Che prendiamo B Eh P Tocca prende B Tutta la vita Io ho butto Oh Cristo Occhio granata Gliel'ho buttata anche a quel Oh granata di nuovo Poco forse arrivo a lui Oh io sono subito Le ho uccisi tutte e due Le ho uccisi tutte e due Arrivo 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 Eh Cristo di Dio Eh faccio io Faccio io Però ti cucchi il mio ride aereo figlio di puttana Te lo prendi tutto Puccaglielo Puccaglielo Sì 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 Spero che uccida qualcuno Cosa che non sta accadendo Zero kill Zero kill Ancora una volta Allora 17.5 sta a far quello di là Un momento di rompergli il culo Prendiamo tutti A E poi ci andiamo Ci sgriati su B Vai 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 Scuole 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 Questi cipiati Qua basta Ti ho salta Che sono te pieno sicuro No le granate L'ho fatto A killarmi due volte Che so passare Vai vai Vi copro io E rega occhio Che so sopra La casa di B Si l'ho visti Ma lo chiedi giù Guarda come stanno giocando Serve una mano rega Ma chi ti ha fatto nascere a te Berra spawn Hai C'era un altro No Adesso mi salvo Mi sta sparando attraverso il muro Morto Dai no le granate Dai oh Granate Stordenti Ma che cazzo è Abbiamo altro Guarda quello laggiù Che cazzo pensavate fa Promozione livello 24 E sto Guarda come cazzo Jokero No l'elicottero no Bravo in mano nemica Ma Dio Dov'è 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 il cielo Dov'è dov'è il cielo Che comunque Va bene il juggernaut Va bene Dio Dio se esisti Sei davvero Un abominibile uomo delle nevi Cosa cazzo è Destrutto Destrutto Bravo Giallu Eh l'unica cosa posso fare È Giallu Non che io sei qua Però C'ho tutti dietro Behind me Behind me Tocca a prendere sta cazzo di B Sì sì C'era anche io su B Occhio a tampone Madonna Dai ragazzi Musciamo di cantarci per forza C'è sto arrivando Sto arrivando Granatine Buttiamo tutte sordenti Io non lo so Granate Però dobbiamo Dai dai che ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Buono buono Occhio granato Martirio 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 Porca troia da sopra raga No che palle Buttati di Dio Te la muoio Porco due Non si riesce a prendere birra C'è sono tutti lì Ogni volta c'hanno una granata C'hanno un qualcosa C'è la granata da A Verso B C'è uno spot Che te lo fa prendere Io prendo il C Ma questo che cazzo c'ha Il demonio dentro Donna Quel cazzo di elicottero Ma lo tiro giù A colpi da K Eh vabbè Si mette dietro i cosi Dai guarda dove sta Raga gli sto svuotando La K addosso Non va giù Eh lo butto il Comunque sbaglio Sono molto più scarsi Gli elicotteri E vanno giù più facilmente A livello di vita si No anche a livello di kill Un po' a livello di kill Anche su 4 normale Non è che ne facessero troppe Vabbè Eh no Non è male l'elicottero Ragazzi eh 2 devi pensare Nell'elicotterino Del mele Ah berda Mi so che passa All'M4 Regazzi Eh ma qua ci sono chiudendo Zamp Non puoi far tanto Per tutto più Non la iniziamo Mamma mia ragazzi 21-18 Non ce la si fa a prenderla Anch'io Non vorrei fare il disfattista Ma mi sa che ormai L'abbiamo presa Porco tu Presa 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 B Sempre a camperà Dentro le case Raga Prima o poi Crevi però Cazzo Stanno a prenderci Ok Un altro elicottero Prendiamo Prendiamo Distrutto Insomma ce ne hanno infiniti Eh ma che è Dai Madonna In treni Sono usciti davanti Doppia Pc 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 Oddio un altro Ora Dai C'ho l'elicottero a breve Regà No mi sa che abbiamo perso Eh si Non si può fare Ma non è Non è colpa nostra Cioè quando inizi Una partita Che è iniziata Mi fanno una sega Questi Dai ma poi Mi sciolgono Ma come cazzo Elicottero Adesso Porco di Quel porco di Va bene Andata così Comunque considerando Che siamo entrati Che era messa così male Abbiamo fatto un bel recupero La voglia Porco 2 Francesi di merda Devi sapere dove andare Però Al di là che ci sia io O meno Certo che so dove andare Marzo È vero Sto stronzo Sta dietro Ci abbiamo C e B Juggernaut Juggernaut No ma non stannato Però buono Che ci abbiamo Due bande Granatino I miei frate Fuori come ombre Lì nel labio Ok C'ho l'ho avviso E vi serve E vi servirà Vi servirà Sì Bravo Zamp Per questo Ah si sta La squadra Grazie caro Copritemi adesso Però perché se mi fate morire Una dal supporto aereo Potrei Spaccarvi la fica Però Ho raccolto Una k74u da terra È finita Regà Un tiro qua Anche se non farò Una kill E sono sponati dietro Ho visto Il mio ride Non ne ha preso uno Stanno prendendoci No Una dall'elicottero Tana baltroca Sporca troia Maledetta Ma guarda come gioca questo Ma veramente Ma Le due synapsi Non funzionano Ha resistito a due scariche Marto Perché mentre lo sparavi tu L'ho sparato anch'io E quello è bello Che Cristo Gesù Dai Serio Serio Nell'angolino Madonna Nemmeno la granata Ha funzionato Davvero Si camperano Dietro le porte Dietro tutto Madonna Guardalo Francesi di merda Porco Oh porco Marker Mamma mia Ragazzi Ned glitch Dietro il corrimano Cioè avevo iniziato bene E sta partita Sta andando una merda Quanto camper Quanto cazzo camperano Regà Ma sono tutti a camperà Tutti Cioè non escono Vabbè Tanto sti cazzi Cioè noi facciamo i punti Vinciamo la partita L'elicottero Si però mi fanno Ro del culo Capisci Eh ti capisco Bravo Marzo Uavvi se vi serve Quell'elicottero Deve andare giù Asap Putta giù Grande Cialu Madonna Questo col martirio No È buggata Quella Torca Quel perk di merda Muove troppo strano Ti ronbello Vabbè In 30 stanno oggi Vieni qua Muori No vabbè Ma tua madre Ti ha partorito Dal buco del culo Eh Vieni qua Muori Dai Regà Usciamo Ok Ride aereo Tirato in testa Allora Non ci credo Regà Mi è passato Un nemico A fianco Non mi ha visto Ride aereo Alleato in arrivo No Ah l'intervallo Ma io ho tirato il ride L'ho sprecato Sono sponati su A Che fai? Sì perché Obviatevi sto Wavì Intanto Grazie Ne stannano come le merde Questi Dai Garnaut Non muore Madonna Quanti colpi Dai Oh non va giù Sì l'ho spazio Un caricatore di AK Quello Caricato Oh cazzo Oh E che cazzo Vabbè Nell'oro un colpo Ah Fantastica Ok tirato giù Alla grande pure Qua c'è uno che Dai Oh mamma mia Comunque sembra veterano Guarda se non fixano Sto cazzo di salute Mi girano i coglioni Effettivamente vanno giù Tipo vita minima Ah da dietro Almeno Io vado giù Tipo Sì sì Loro ti fanno un colpo Sì loro ti shottano E tu ci metti tre anni Mamma mia Ma non è Botto sparato prima io Ma vi nemico in volo Lo sapevo che sarei morto Tanto è sempre così Davvero? Con lancia granate? Davvero? Tu pilì Tu pilì Dove cazzo è l'altro? Dai guardati Guardati allo specchio Mamma mia Rega dopo cambiamo l'obbio Stanno lì mirati Stanno lì mirati Prontizzo dentro Non c'è spuglietto Vantai davvero E l'elicottero alleato in arrivo Anch'io so che stai ricapacitato a certe cose Oh mg come camper a questo Non c'è più nessuno Dovrebbe essere Dovrebbero essere Succidemi Con la stradina No Stanno con questo Oh sono tutti qua No Sono riuscito Solo a fare assist Dai ragazzo Ma com'è possibile? Ragazzo Io penso di volermi suicidare Dai la granata rega Stavo a camminare A tre ore Una granata random Ah Stordito No dai Ma mi sa che ha sbloccato il mirino Ci sta Dai Madonna Porca madonna Che lobby fatta di merda ragazzi E' fatta con la merda sta lobby Guarda porco Me non li vedo sono giù Arterio Che sta chiamando tutti sti elicotteri Qualcuno che non serve a un cazzo Probabilmente Non ci arrivo neanche a tre di team Finchè sono nel nostro team va bene Eh eh Vabbè dai Vabbè Signori Questo episodio per oggi finisce qui Io spero che vi sia piaciuto In caso di sorto Come sempre lasciate un bel mi piace Un commento E se non avete ancora fatto Di iscrivervi al mio canale A quello degli altri Che vi lascio in descrizione Noi ci vediamo con un prossimo video Bella ragazzi Ciao da Zappetti Bella Ciao da Zappetti